faire une pause, on va revenir, on va passer en dessous pour traverser. Je vais sortir. On va se coller dans le visage, on va y aller dans le sang. Je veux aller par là. Ah, tu vas voir son chum. Tu vas y atterrir sur lui. Essaye d'y crocheter les patins en montant. C'est une grande différence. La vidéo d'hier, c'était de faire rodeo flight.
dirait qu'il se lamente, hein? Pardon? Il se lamente, hein? Ah, le bruit est désagréable, mais le comportement est très bon. Ben vas-y, avance, je sais que ça te tente. Moi, j'y étais hier. Là, c'est le vent. J'avais descendu les révolutions dessus, ils montaient pareil. Ah, fais pas ça, on va voir Christian sur la vidéo. Ok, vas-y. Parce qu'il vente, Christian. C'est pas ça. Ça comporte quand même des dangers. Même si on arrive par-dessus. Hein? Parce que tu arrives 6 pouces à côté puis elle pèse dans la face.